La nuit tomba comme un drap tiède sur la forêt. Le ciel, encore strié de bleu pâle, se teinta peu à peu de mauve, puis d'un noir profond piqué d'étoiles. Le feu, au centre de la clairière, crépitait doucement, projetant sur les troncs des ombres dansantes qui semblaient chuchoter entre elles. Maxou, allongé sur le dos, fixait les flammes comme on fixe un secret. Nathanaël, assise en tailleur, taillait distraitement un morceau de bois, attentive à chaque petit bruit qui résonnait. Un silence confortable s'installa, interrompu parfois par le craquement d'une bûche ou d'un souffle du vent. Puis, sans prévenir, Maxou éclata de rire. « Quoi ?» fit-elle, relevant la tête. « Je sais pas. J'ai pensé à ta tête quand t'as cru que mon bout de bois était un serpent tout à l'heure. » Elle leva les yeux au ciel, un sourire accroché aux lèvres. « Tu vas me la ressortir longtemps ? » ?»« Toute ma vie, » répondit-il, avec un sérieux qui la fit rire à son tour. Ils restèrent ainsi, secoués par un rire léger qui fendait l'obscurité. Et puis, comme souvent chez les enfants, le rire céda soudain sa place à une pensée plus grave. Maxou se redressa et fixa Nathanaël. Ses yeux s'attardèrent sur le collier qui pendait à son cou. Une petite pierre translucide, irrégulière, sertie dans un fil noir. Il tendit la main, hésita, puis effleura doucement le pendentif. « Papa, il avait le même. » Sa voix s'était adoucie, presque tremblante. C'était pas vraiment pareil. La pierre était plus grosse, mais elle brillait pareil quand il y avait du soleil dessus. Il disait que c'était pas une pierre comme les autres, qu'elle portait chance, et que si je la regardais assez longtemps, je verrais un bout de la mer dedans. Nathanaël ne répondit pas. Elle sentait que les mots de l'enfant venaient de loin, d'un endroit où la mémoire et le manque se nouaient ensemble. Il me le montrait surtout le soir, quand on campait. On faisait un feu comme celui-là, et il me racontait des histoires. Sauf que... maintenant... Sa voix se perdit dans un souffle. Il serra le collier, comme s'il tenait un morceau de son père. Ses yeux, brillants dans la lueur du feu, fixaient Nathanaël, comme pour s'assurer qu'elle comprenait, qu'elle garderait elle aussi la pierre en mémoire. Alors, elle baissa la tête, effleura la pierre d'un doigt et murmura « On le regardera ensemble, et quand le soleil reviendra, tu me montreras la mer dedans. » Le vent glissa entre les branches, les flammes dansaient, et dans cet écrin de nuit, l'enfant ne tremblait plus.